Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһиги акцент биэрни көрөҕүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Амма улууһун биир кэскиллээх спортсмена, Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа Борис Дюшков. Быйыл биһиги ааспыт Дыгын оонньуутун туһунан кэпсэтиэхпит. Борис, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дыгын оонньууларыгар кыттар хайдах эбитий? Ыарырҕаппыт көрүҥүн, Дыгын оонньууларыгар хайдах бэлэмнэннин? Бу уонна да атын ыйытыктарга хоруйу акцент бүгүҥҥү биэриитигэр көрүн. Борис дьээн хайдах спортка киирбиккиний? Бастаан хайдах дьарыктаан саҕалаабыккын кэпсиигин да көрөөччүлэрбитигэр. То мин Сэттис кылаастан көҥүл тустуунан дьарыктанан хаалаабытым. Үс сыл дьарыктаммытым. Онус кылааска тойын күрэхтэһэр этим онно онно. Тон наһааннык тахабатаам. Улууска ин чэ кырдык мэслэһэр этим. Тон тоҕо мен тоҕус этим. Онтон онус кылаастан мастардыга көспүтүм. Тон ол мастардыга көһөн бараммын то күүспүн дьарыктаабытым. Онно ол хайыырдым, хачайдынардым үчүгэйдик. Онтон ол 11 сиин класс киирбитэ оттон күүс киирбитэ оннук курдук дьэ миэстэлээх хаалаабытым. Мастардыһыытын чувствуйдаабытын да? Мастардыһыытын чувствуйдаан баран. Оттон бастакы ситиһиигин өйдүүгүн дуо спортка? Оттон бастакы ситиһиим диэн туох Хаҥаласка, Нөмүгүгэ оҕолорго күрэхтии буолар турнир, аһаҕас турнир. Дима Алексеев сырдык аатыгар. Онно хайаабыккын бастаабытын да? Онно бастаабытым аха. Онтон улахан уже маннык күрэхтохторго, түһүлгэ улахан дьоҥҥо бастыы күрэхтэһиин? Түһүлгэ бастыы күрэхтэһиим. Онтон наар кыһылаах баайдык төрдүс, бэһис миэстэ буолар наар. Онтон быйыл бу республика чемпионатыгар үһүс миэстэ буолбутум. Улахан дьоҥҥо 70 киилэҕэ. Онно кандидатскай норманан толорбутун да? Кандидатскай норманан толорбутум. Дьар онтон быйыл икки сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһаҥҥын Дыгын Ньуулары кытыннын дьэ. Дыгын Ньуутур кыттар хайдах эбитий? Тон туох диэххэ ыарахан. Олох киһи бэлэмнэнэригэр кытта долгуйар. Оннуттан туохха киирэн бааҥҥын түһүлгэҕэ киирэн олох киһи хайыйдьар, долгуйа сылдьар, ыраат тэбэ сылдьар. Онон тон ыарахан оҕус. Тонна көрүннэрэ даҕаны ыарахан баайалар. Утарсааччыларын даҕаны республика бастыҥ спортсменнара буоллай. Утарсааччыларын даҕаны. То финал бу. Дыгын оонньуутун финала. Ол иһин ол туох баар күүстээхтэр өрө аҕаллар. Онтон хаамый өйдөөн хаалбыт түгэнин ханныгый киирсиилэргиттэн иэн? Таамай сөбүлээбит моменын. Таамай сөбүлээбит моменын диэн тутум эргийгэ бэм то почти рекордпун оҥорбутум. Онно тохтообокко эргийбитим. Биирдэ сынньаммакка биир темпаны туппутум ол иһин онтон үөрөбүн. Сайдыы бар диэн да? Аха, сайдыы бар эбит диэн. Онтон дьарыктанаргар ким иин дьарыктаатай? Тренерин иин? Дьарыктанан барыттан кыын мастардыынан дьарыктанаһыттахпыт. Кудрин Егор Петровичка. Онтон бу арый саас инникке уже многоборьелаан хаалаан республика чемпионата мастардыга бүтэн уже многоборьелаан хаалаабыппыт Артем Варданяны кытта. Дыгын оонньуутугар саамай ыарырҕаппыт көрүҥүн ханныгый? Дыгын оонньуутугар саамай ыарырҕаппыт көрүҥүм тон мастардыһы буолар. Дьиҥэр бэйэм көрүн даҕаны олох табыллыбатаҕым. Онно оттон хаамыы ыарахан диэн сүүрүү киһи олох киһини быһан биэрэр ол атын көрүнэн уже киһи олох быстан хаалар. Таас көтөгүтү элийэн оттон хайдах иччэ ыарахан тааһа киһи көтөҕөр эбит да? Оттон дьиҥэр үчүгэйдик дьарыктаннаххына, үчүгэйдик бэлэмнэннэххинэ көтөҕөҕүн. Оттон кыра туох тиийбэтэ, опыт тиийбэтэ таас көтөҕүтүгэр. Бэйэм оттон олох быстаалбытым. Онно халайаалан бараммын дальше үчүгэйдик дьиэбэтэҕим. Холобура маннык уже кыттан эккэнэн хааҥҥынан чувствуйдаатаҕын дьэ дыгыны хайдах дьарыктаныхха наада эбитий дыгыҥҥа кыттаргына? Күүскүн эччиэххин наада эбит дуу, сымсаҕын дуу, эбэтэр гибкоскын эбэтэ дуу? Эн санааҕар хайдах дьаһаныгыный? Мин санаабар барытын эрчийиэххэ наада. Ону хантыгытын эрэ эрчийдэххинэ тугун эрэ мөлтүүр. Онтон атынын эрчийдэ дьарыктаатаххына эмиэ атынын мөлтүүр. Ол иһин хайда эрэ. Совмещайдаан хайыахха наада. Онтон холобур тугунан хайаатаххына эрдэ күүскүн дьарыктыыгын, онтон сымсаҕын, оттон ким биир кыралаан оҥоро сылдьыахха наада дьаһаныы. Барыт нәрсэ дьаханар дии. Онно анал программалар иин бааллар дуу или бэйэҕит токуйдугут дьарыкытын? Дьарыкытын бэйэбит токуйдуубут. Оттон тохтиэххэ. Та быйыл наһаа үчүгдүк бэлэмнэммэтиибит баа. Наар бүгүн дьарыкка тиийэммит бүгүн тугу гынабытый инньэ курдук токуйдааммын дьарынааччыбыт. Бэҕэһээ маны оҥорбут ол иһин бүгүн маны оҥорор эппит диэн оннук. Онтон урукку сыллааҕы дыгыннар эмиэ көрдөҕүн дьэ. Көрөн аха. Урукку сыллааҕы дыгыннары кытта быйылгы дыгыны этинэн көрдөххө хайдах эбитий? Таһым үрдээбит дуу, үрдээбит дуу? Оттон таһым үрдээтин үрдээтин үрдээн үрдээн иһэр бу. Онтон урукку да эмиэ туох үрдүк наар үрдүк бу. Просто туох Көрдөрүүлэрэ сайдан иһэллэр. Көрдөрүүлэрэ сайдан иһэр. Онно конкуренция буолан көрдөрүүлэр улаатан иһэллэр. Онтон дьэ кэлэр сылларга айыыр былааннааххыный? Кэлэр сылларга мин армия барыахтаахпын диэн былааннаммытым. Он күһүн, онтон кэлэн бараммын уже түһүнэбин Дыгыҥҥа. Оттон аан бастаан мастардыыга маастарбын толорохпун баҕарабын. Ол кэнтэн биирдэ то ол кэнтэн ол эмиэ тэҥҥэ Дыгын оонньууларыгар кыттыам дии саныыбын. Дальше кыттар былааннааххын дии. Дальше кыттар былааннаахпын. Онтон бу сайыҥҥы сезоҥҥа элбэх па күрэхтэһии буолла, элбэх па ыһыахтардаахпыт. Онно ханнык эмитатын күрэхтэһиилэргэ эбии кииристин дуу? Аха. Быйыл 5 старт оҥордум многоборьеҕа. Аан бастаан ити юниордарга хүбэ биир хастаах уолаттарга дылы күрэхтэспитим. Онно бастаабытым. Онтон Дыгын оонньуутун бастакы отборочнайыгар кыттыбытым. Онон кыһылаах баайдык алтыс миэстэ балаабытым. Онтон иккис отборга эмиэ кыттыбытым. Иккис отборга бастаабытым. Ол кэннэ Сахааччы оонньууларыгар кыттыбытым Аммаҕа бэйэм дойдубар. Онно эмиэ бастаабытым. Онтон бу Дыгын оонньуутугар кытынным. Борис хоруйдарын иһин махтал. Инники даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, эһи акцент бэрини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри.